Шулдыр ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нимысьтыз саклык висъяно ужтэк кылем муртъёслы, кылдытоно выль ужан интыос, ӝутоно искусствоосъя выль школа, вань гуртъёсы кысконо чагыр эстӥськон. Вань та ӵектонъёс пӧлысь та ӧжытэз гинэ. Сыӵе вазиськонъёс вуизы Кияса ёрос администрацие пиналъёслэсь. Ёросысь нылъёс но пиос «Мон луысал ке администрацилэн тӧроез» нимам сочинение гожтӥзы. Нылпиослэн малпанъёссы но мылкыдъёссы паймытӥзы дышетонъя управлениез но, ёрос кивалтэтэз но. Юлия Петрова Вуж Салья школаын дышетске, укмысэтӥ классэз йылпумъяз. Нылашлэн али ик малпанъёсыз кыдёке азьпала учко. Юлия пичи аресыз шоры учкытэк вылаз кивалтон ужез басьтыны дась. Потэ, ваньзэ умой лэсьтэм потэ. Асьме гуртмес ӝутэм потэ. Чебер карем потэ. Нылаш гожтэм сочинениез бадӟым ужпумъёсты ӝутӥз. Нырысь ик уж интыос радъянъя. Вуж Салья гуртын эштос куашкамен тросэз улӥсьёс ужтэк кылизы. Сюресъёс. Юля пусъе, тулыссэ но сӥзьылзэ урамъёстӥ ветлыны но уг лу. Озьы ик газ пыртон, ву кыскон. Но нылашез тужгес но шугъяськытэ гуртысьтызы культура юрт. Уг поты чик татчы ветлэм, татын чик чебер ӧвӧл. Вообще уг кельшы мыным татын. Та куашкан калэ вуэм коркаез зэмзэ но туж шуг культура юртэн ниманы. Ӝынызэ куашкамезлэсь кышкаса ворсазы ини. Татчы пырыны но кышкемыт. Озьы, озьы, тани вӧлдэтэз но куашка ини вовсе. Гуръёсмы но вовсе уже быремын. Тани сценаез всё-таки более-менее ведь адӟиське. А тани укноосыз вовсе пасяськемын ни. Тӧл шула, вӧлдэтэз куашка ни, гуръёс но сыӵегес ик. Пиналъёсын синйылтэм ужпумъёсын сочинениос ёрос администраци тӧролэн ӝӧк вылаз вуизы. Куд-огез ӝутэм шугъяськытӥсь юанъёс паймытӥзы но. Мне один вопрос удивил, да, и сейчас я выясняю вопрос. Качество питьевой воды по Первомайскому подняли. Хотя ежеквартально там жилищно-коммунальное хозяйство на анализ воду сдаёт. В чём там беда, как бы, ну, мне ещё не доложили. Сергей Мерзляков сочинение гожтэм котькуд пиналэн но соин ӵош тодон-валан люкась нылъёсын но пиосын нимысьтыз пумиськылыны малпа. Ёросын мынӥсь ужъёс сярысь кенешыны. Бӧрысь, будӥзы-дышетскизы ке, кин тодэ, оло, берытскозы но. Нош ас калыксы, вордӥськем музъемзы понна сюлмаськись ӧнерчиос администрациын туж кулэ. Больше всего удивило, что дети не боятся брать на себя ответственность, потому что вот у нас до этого было поколение, которое привыкло, что ими руководят. Вуж Салья гуртысь культура юртъя но юан интыысьтыз вырӟиз шуыны луоз. Администрациын оскытӥзы, соос огкыл кутыны малпало та гуртысь ик ужбергатӥсен. Юля аслаз сочинениез выль клублы туспуктэм но тупатӥз вал. Таӵе со луыны кулэ 18-тӥ арлы. Кин тодэ, оло, чылкак таӵе ик уз пӧрмы, но оскем потэ, культура юрт аслаз тусыныз кышкатэмысь дугдоз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ улосвылкуспо авиаперевозкаослы федерал коньдэтысь 14 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын. Со улсын Ижкар аэропортын кӧня ке каръёсы рейсъёс усьтэмын. Ар пумозь маршрутъёслэн лыдзы витёзь йылоз. Тужгес но трос лобаны мылкыд карисьёс Самарае. Кирове туннэ нуналлы чакламлэсь ӝыныез билетъёс вузасько. Озьы ик Ульяновскысь но Оренбургысь лобасьёслэн лыдзы йылыны ӧдъяз. Сӥзьылысен самолётъёс адямиосты Нижний Новгородозь но вуттозы. Ар пумын улосвыл программая ваньзэ-вылзэ вить маршрутъёс ужалозы. Ватсалом на, кылем арын элькунын граждан авиациын модернизация ортчытонъя программа кутэмын вал. Со улсын Удмуртилэн коньдэтысьтыз 150 миллион манет висъяськиз. Уксё мынӥз аэропортэз выльдонлы. Уго музъем вылын ужась техника 70 процентлы вужмемын вал. Та дыре озьы ик Ижкарын калык куспо терминал лэсьтонъя ужпум эскериське. Шаерысьтымы 140 сюрс адями инкуазез утёнъя акциосы пыриськиз. Тодады вайто, таиз ар быдэс кунамы инкуазез утён арен ялэмын. Ӝыны ар ӵоже мылкыд карисьёс 80 ошмесъёсты сузязы, 40 сюрс писпу мерттӥзы, жуг-жаг куян 260 интыосты утялтӥзы. Тупатымтэ интыосын сӥлё люкан учыръёс берло дыре сюлмаськытыны кутскизы. Шуг-секытысь пӧртэм ужрадъёс ортчытыса гинэ потыны уз луы. Солы луыса но туэ шаерамы жуг-жагез утялтонъя нимысьтыз программа ужаны кутскиз. Таиз арлы 40 миллион манет коньдон полигонъёслы ӵектосъёс лэсьтыны висъямын. Уж кутскемын ни, вуоно арын коньдон тросгес висъяны чакламын. Ӧнерчиослэн малпамзыя, кыстаськись жуг-жаген кылдэм югдур вить арскын тупаскыны кулэ, котырмы чылкыталоз. Толэзь пала кыстӥськоз на тулыс призыв. 15-тӥ пӧсьтолэзёзь ожгар частьёсы келямын луозы шаерысь 1250 егит пиос. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь службазэс нуо ни. Али армие кошко дышетсконниосты йылпумъям но диплом басьтэм егитъёс. Удмурт сям-йылолъя рекрут кырӟанъёсын та нуналъёсы армие келязы шаерысьтымы эшшо кык пиосты. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Туала пиосты вашкала сямъя армие келязы Мумы дорын. Интыяськемын со Нагорный посёлокын. Егит пиос Николай но Алексей юрттӥзы Мумы дорысь кузёослы удмурт выжы корка пуктыны. Татысь ик соосты келяло армие но. Туннэ люкаськом армие келяны мынэсьтым эшъёсме но родняме, Коля Шишовез, солэсь эшсэ Алексеез. Соос Мумы дорын пиос кадь улӥзы, юрттӥзы мыным та коркаез пуктыны. Ӵош ми татын сиським но, ужам но. Тани туннэ дыр вуиз келяны соосыз армие. Калык сямъя ӝӧк сьӧры люкаськизы матысь чыжы-выжыоссы, эшъёссы. Тросэз егитъёслэн али мылкыдзы ӧвӧл армие мыныны, нош Николай но Алексей та нуналэз чидатэк возьмазы. Испытать себя, что я могу, что я смогу, чего я смогу добиться после армии, как я буду выглядеть после армии. Папае пичи дыръям вера вал, армие ке ӧд ветлы, номыре улонысь уд вала шуса, мужик луод шуса вера вал со котьку но, бертӥд ке армиысь. Соин ик мынэме потэ кадь. Пизэс армие келяны вуизы Алнаш ёросысь Николайлэн анай-атаез но. Дырыз дыръя мед мыноз, дырыз дыръя служить карыса мед бертоз. А то весь ведь туж кема берло но кыскаса кыллё али. Мон ачим но дырыз дыръя мынӥ, служить кари, бертӥ спокойно. Милям соос тани ещё ньыль кузя ведь пиосмы. И мон малпасько, одӥгзэс но тазьы ватыса кельтытэк, ваньзы служить мед карозы рос-прос, честно. Малпаськом озьы. Одӥг ласянь учкиськод ке, туж ӝож кадь но ведь. Пушкез ик тыре но, ну, что милям пимы сыӵе бадӟым будӥз ни, сыӵе кужмо, йыг-йыг пиосмурт луиз шуса, шумпотон кылдэ кадь сюлэмын. Туж шумпотӥськом, со дышетсконзэ быдтӥз ни, йылпумъяз, дипломез кияз ни шуса. Табере малпанъёсмы быдэсмизы, шуод-а, мар-а. Вашкала йылолъя армие келян тросаз гуртъёсамы вунэтэмын ини. Соин но «Тюрагай» калык ансамбльлэн чебер сяммес утьыны быгатэмез синмаськытэ. Соос ваньзэ тупатӥзы радызъя. Шулдыръяськем бӧрсьы вашкала солдат келян гурен пиосты чук шуккытӥзы, ки вылазы коркась поттӥзы. Тук шуккыса, коркась поттыса эшъёсыз, обязательно тыбырен потоно ӧстӥ. Мед, пе, со корказэ адӟыса кошкоз и корказэ адӟыса ик мед лыктоз шуса. Ар ортчыса, та пиос берытскозы вордскем палъёсазы. Соос выльысь татчы лыктозы шуккем чукъёссэс пиньынызы ышкалтыны. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт йӧскалык театр таиз сезон понна берпуметӥ спектакльёссэ возьматэ. Со нылпиослы выжыкылъёс. Али спектакльёс ӟуч кылын мыно. Вуоно сезонын ини, оскытӥзы театрын ужасьёс, покчиосты удмурт кылын возьматонъёс витё. Удмурт пичиосты но дышетэм потэ удмурт кылзэ, медаз вунэтэ, Выль ар, Тол Бабай но соосын удмурт кылын мед вераськоз кадь потэ, удмурт кырӟанъёсын соос пичи кыз дорын но мед кырӟалозы, эскерано сое, а то вунэтэ но вунэтэ кылзэс. Со сяна, вуоно сезонын учкисьёсты эшшо одӥг кузьым возьма. Матысь дыре ини театре Москваысь тодмо режиссёр Дмитрий Кознов вуоз. Артистъёсын ӵош соос Александр Грибоедовлэсь «Горе от ума» пьесаезъя спектакль пуктон борды басьтӥськозы. Тазьы асьме калыкез матынгес классикаен тодматыны луонлык кылдоз. Ӵукна понна таин ваньмыз. Маин тунсыко луоз туннэ нунал, милям ӝыт адӟытонамы. Выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.